Banyak klien wanita yang curhat kepada saya, Mbak Meida, bagaimana cara membuat suami peka terhadap apa yang saya inginkan? Saya suka jengkel kalau dia tidak paham dengan keinginan saya. Saya jawab, ada cara untuk membuat suami peka. Tapi syaratnya, dia harus punya kepedulian yang besar terhadap Anda. Kalau dia belum memiliki kepedulian yang besar, tips ini tidak akan berguna untuk Anda. Oke, langsung saja. Yang pertama, hindari menghakimi pasangan. Kalau pasangan berbuat kesalahan, jangan menghakimi dan hindari menyalahkan. Yakinlah bahwa dia adalah manusia yang dewasa yang mampu mengatasi masalahnya dengan baik. Trik ini harus Anda terapkan terus dalam keseharian untuk membuat pasangan jadi lebih peka terhadap Anda. Kedua, jadikanlah kebiasaan, yakni meminta pasangan untuk mengungkapkan perasaannya terhadap Anda. Untuk membuat pasangan peka, tidak bisa dilakukan sekali atau dua kali percobaan. Anda harus melatih pasangan dengan cara meminta mereka mengungkapkan perasaan. Ketika pasangan mau untuk mengungkapkannya dan Anda mendengarkan, selanjutnya lakukan secara bergantian. Anda yang bercerita, pasangan yang mendengarkan. Ini membantu meningkatkan kepedulian dan tidak sekedar cuek atau masa bodoh dengan perasaan pasangan. Ketiga, Anda harus peka terlebih dahulu. Kalau Anda jengkel, kenapa pasangan tidak peka terhadap Anda? Tanyakan kepada diri Anda sendiri. Apakah Anda sudah menjadi seseorang yang peduli dengan pasangan? Kalau belum, mulai sekarang cobalah. Tingkatkan empati Anda terhadap pasangan. Paksa diri Anda untuk bertanya hal-hal kecil terhadapnya. Keempat, membantu meringankan beban pasangan. Bantu suami Anda melakukan hal-hal kecil. Kalau Anda bingung dengan apa yang harus Anda lakukan kepada suami, perhatikan kesehariannya. Kalau biasanya dia mempersiapkan baju kerjanya sendiri, sekarang Anda harus mempersiapkannya. Apapun hal kecil yang dilakukan, ganti sekarang Anda yang melakukan. Secara otomatis, hal ini akan mempengaruhi suami untuk melakukan hal yang sama kepada Anda. Khusus untuk Anda yang ingin mendapatkan bimbingan lahir dan juga batin, langkah demi langkah untuk mencapai pernikahan yang harmonis, silahkan unduh audiobook gratis, Semua Akan Selingkuh pada Waktunya. Dalam audiobook ini, saya akan mengupas semua motif selingkuh dan cara mengatasinya. Cara mengunduhnya mudah sekali, Anda bisa klik link yang ada di deskripsi video ini. Atau klik link yang ada di kolom komentar di bawah video ini. Terima kasih, tunggu video saya selanjutnya.